Nah, kali ini saya akan membuka tripod saya yang baru nih. Mereknya Weifeng, buatan Cina ini kayaknya. Ada 3, ini harganya kemarin belinya 150.000. Nah, ini buatan Cina. Kita buka ya. Agak susah nih. Ini ada tasnya. Tasnya dibuka. Oh, ada plastiknya juga di dalamnya. Buka. Kita lihat. Ini ada mereknya di sini, cuma stiker biasa. Ini bisa disetting. Oh, ternyata ada mengukur keseimbangannya juga ada ini di sini. Ini bisa dilihat di sini nih. Mengukur seimbang apa enggak. Ini bisa di kakinya, bisa dipanjangin juga. Ini bisa dikunci di sini nih. Kunci dulu. Dan ini ada kuncinya juga di bawah untuk kunci kameranya. Bisa diketikin. Nanti dikuncinya di tengah sini. Kakinya bisa dipanjangin, lumayan cukup kokoh juga. Itu dia tadi tripod merek Weifeng.